Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Uncharted Drakes Schicksal uff Pälzisch. Un jetzt gehn mer endlich ins Schatzhaus rei, oder? Ja. Hey. Hey. Ich wusste, dass du's schaffst. Aha. Und was jetzt? Ihr seid schon do. Das überlege ich mir noch. Aber hier sind wir auf jeden Fall richtig. Ja, mir müssen wahrscheinlich unser schlaues Buch wieder konsultiere, weil hier verschiedene Symbole sin. Moment mal. Es hat etwas mit diesen Symbolen zu tun. Ja, wer hätt's gedacht? Okay. Ich glaub, mir müssen von links noch rechts. Das heeßt, owwe liegen die Pfeiler. Pfeile zuerscht. Wo sin die Pfeiler? Oh Mann, Roman und Navarro haben hier wirklich Chaos angerichtet. Das sin, glaub ich, die Pfeile. Moment, grad nochmal gucke. Ja, die sin do awwer annerscht dargestellt, die Pfeile. Na egal. Pfeile zuerscht. Ach, Moment, Moment, Moment. Ja, natürlich. Die Knarre kann ich jetzt awwer aa net verwende. Die Pfeile müssen noch owwe zeige. Okay. Sicher, dass wir hier richtig sind? Sicher, dass wir hier richtig sind. Du bist doch aa en Knetkopp, Sully. Okay, der Kelch muss noch owwe zeige. Wo is der Kelch? Grad mal gucke, das is das Buch. Das is der Kelch, der zeigt noch owwe. Jawohl. Das Buch, ach ganz normal. Der Anker, ach normal. Grad mal gucke, das Buch. Do muss e großes D owwe sei. Das is hier ach de Fall, glaub ich, ja. Okay, dann der Anker normal, die Krone und die Muschel noch unne. Die Muschel. Moment, der Anker, is der richtig? Ja. Der Anker stimmt. Und die Muschel muss noch unne zeige. So. Hier rum und dann noch emol. Dann stimmt die Muschel. Okay, die Schlange muss mit dem Kopp noch links zeige. Mhm. Und schon hämmer's. Na alla. Ich glaube, wir sind im Geschäft. Ja. Wie pietätvoll. Was hältst du davon? Ich weiß nicht. Vielleicht eine Sackgasse. Warte. Es sieht aus, als könnte es hier weitergehen. Oh oh. Oh Mist. Was ist das denn? Sully, los, raus da! Was? Das ist eine Falle! Sullivan, alles okay? Sully! Ja, ja, bestens. Alles noch dran. Unkraut vergeht nicht. Na dann, geh besser in die Bibliothek. Wir müssen irgendwie anders hier rausfinden. Ja, weil en Handlanger wieder mehr Jetzt geht es nur noch nach vorne. Ja. 16. Das Schatzlager. Ja, weil en Handlanger wieder zu viel war, hämmer natürlich das Sully geopfert und wieder direkt in die Hände von denne Type geschmisse, wo er angeblich entkomme is von denne. Boah, es is grad wieder so stockduschter und durch die Spiegelung am Fernseher seh ich so gut wie gar nix. Ach ja, das war natürlich sehr klug. Ich hätt en, glaub ich, reigezoge, aber Was ist das hier? Nee, de Nathan stuppt en lieber weg. Ein echt gutes Versteck für den verdammten Schatz ist das. Oh ja. Oh nee, de Nathan, der stumpt en lieber weg, do hier zu denne Type, wo er eigentlich gesucht wird. Kannst du das net ufschlage, du Blödmann? Na gut. Ups, das könne mer gar net zerschieße. Na gut. Ich hab schon gedacht, der feine Herr kann net nur en Krug zerschlage. Wo sollen wir lang gehen? Ach, mir fällt schon wieder was ei. Das könne mer net kaputt schlage? Na gut, dann halt net. Gucke mer uns aber erscht mal eben um. Warte mal. Natürlich, do kennt er wieder was. In der Ecke von Drakes Karte stehen auch römische Zahlen. Das muss etwas bedeuten. 2, 5 und 7. Mhm. Zuerscht die 2. Nee. Grad nochmal, ja, 2, 5 und 7 waren's. Die zwo wahrscheinlich zuerscht. Okay. Na, kannst du net so. Kannst du do net hiespringe? Na gut, dann spring halt net zur Kett. Okay, das kann er wohl net. Grad nochmal gucke. 2, 5, 7. Mhm. So. 2. Und die 7. Okay. Ich bleib hier und halte Ausschau und du kriegst raus, wie wir da rüberkommen. Ja, natürlich. So kenne mer das. 2, 5 und 7. Okay, denne Zahle müsse mer anscheinend folge. So wie ich das hier verstande hab. Die 5. Was war das? Handlanger. 2, 5 und 7. 4. Nee, den Weg darf ich net folge. Das is die 1. Ach, dem Weg sollte ich net folge. Die 5 is nach wie vor gut. Hopp und hopp und jupp. Die 4 is wieder falsch, die 3 is falsch. Das heeßt immer gradaus. Das muss für irgendwas gut sein. Das is die 2, die zeigt noch links. Ja, dann mache mer was. Aha. Do kenne mer jetzt durch. Sehr gut. Es tut sich was. Ja, nennt sich Wasserrad. Nate, warst du das? Ja. Hier unten bewegt sich plötzlich etwas. Das is sehr gut. Okay. Die hän das natürlich domols schon für Parkour-Leut ausgelegt. Moment. 2, kann ich do hochspringe oder so? Nee, do macht er nix, okay. Lass mich grad mal gucke hier. Nee, ich glaub, do is nix mehr. Do hat sich aber das Ding hier bewegt. Ja, das is dann hier. Okay, do kenne mer wahrscheinlich hochklettere. Oder? Tot. Ach, Mann. Ich hasse es, ich hasse es. Okay, das hat sich bewegt. Siehst, das brauch ich. Und dann. Ach du, okay. So rum. 2 und do die 5. Den sollte mer irgendwie umgehe. Das geht noch. Do is die 2 wieder. Das is wieder. Och Mann, du! Ich kennt kotze. Ich kennt echt. Ich kennt sowas von kotze, Mann. Ach, ich bin kein Klettertyp. Ich hoff, das wird in Uncharted 2 besser. Also sehen mir's definitiv noch noch, wie's derzeit is. Und ich hoff, es wird besser im zwote Deel. So. Do hämmer's wieder. Das is wieder unsern Weg. Das bricht er jetzt hundertprozentig. Verdammt, nichts. Do is noch en Schatz do hinne, seh ich. 2, 5 und 7. Die 4 zeigt do rechts hier. So, do kenne mer hier entlang klettere, denk ich. Do kenne mer nämlich hier hoch. Do kenne mer do noch entlang. Do seh ich jetzt aber wieder wege der Spiegelung uffm TV grad gar nix. Do is wieder die Treppe ins Nichts. Nee, doch net. Do geht's tatsächlich weiter. Do is die 2, die uns wieder de Weg weist. Ja, 2, 5 und 7 nach wie vor. Das stimmt doch alles soweit. Und die 5 zeigt geradeaus. Egal, do hämmer halt den ene Schatz net. Wir wissen's jo besser, wir wissen jo, dass mer'n eigentlich gsehe hän. Im Herzen hämmer'n. Und die 2, ja. Hey, geschafft! Jetzt, das kracht doch ei gleich. Ja. Dummkopf! Schon gut. Nichts passiert. Was gibt's denn do so saubleed zu lache? Do is wieder nix. Do muss ich wahrscheinlich lang. Immer dort hie, wo die... Alter. Immer dort hie, wo die Feuerkrüge sin. Ah, leck mich doch am Arsch, du blöder Hund. Ach, Mann. Okay. Das gibt's doch gar net. Nathan Drake und der Feuerkelch. Mann! So ein dummer Hund. Ah, das macht mich noch fix und fertig, das Spiel. Das macht mich echt noch fix und fertig. Natürlich, dort kann ich aa nix mache. Ach. Na gut. Das ging jetzt. Wenigstens das. Ich weeß net mal, ob ma hier richtig sin. Okay. Aha. Na gut. Das Ding war eh am Zerbreche. Do kenne ma de Affe-Move mache. Dann müsse ma hier entlang. So. Versuch doch mal, dieses Tor zu öffnen. Ach, halt Ich warte hier. Halt doch die Schniss, Mädel. So. Was zum Teufel? Ja, was zum Teufel? Schade, ma kann net druff schieße. Ich schieß einfach immer gern uff Sache. Das is die 3, die führt uns net besonders weit. Dann sollte ich do lang. Un kann ich do uff irgendwas schieße von hier aus? Nee, das geht aa net. Ach, do bisch du. Kuckucks. Okay. Do kann ich lang. Kann ich von hier? Ah, do kann ich uff was schieße. Das bringt aber nix. Nee. Kann ich von hier aus uff die Kette schieße? Nee, ach, das bringt nix. Es is doch bleed, es is doch bleed. Mann. Bis ich das wieder gschnallt hab. Bis ich das wieder gerafft hab. Oh Mann. Was kenne ma dann hier noch mache? Do geht nix. Was mach ich jetzt? Was mach ich jetzt am beschte? Hoffentlich net nochmal Nathan Drake und der Feuerkelch. Von denne Scheißdinger hab ich echt genug. Do sin ma rübergekraxelt, ne? Ja, genau. Do sin ma schon rübergekraxelt. Das is schon richtig so. Aber wie's hier weitergeht, weeß ich net. Versuch doch mal, das Tor zu öffnen, ja. Es is alles schä und gut. Ich bin voll dabei. Aber ich versteh net, wie. Bei mir öffnen sich Wege immer nur durch Druffschieße und sinnloser Ballerei. Do tut sich nix, ne? Nee. Schießen, schießen, öffnen, öffnen. Ich höre, dass geschossen wird, aber es wird nicht mehr geöffnet. Ah, ah, Motor. Okay, ich glaub, das is etwas sinnvoller. Ich glaub, das könnte tatsächlich etwas sinnvoller sei. Gut, dass der Tipp hier dabei war. Ansunschte wär ich hier wahrscheinlich ewig und drei Tag dra ghange. So ein elender Mist. Okay, jetzt kann ich so öffnen, nemm ich a. Hauptsach mal geplärrt. Okay. Ah. Danke, Nate. Bitte. Sehr schön. Hauptsach mal sinnlos in der Gegend rumgeballert. Das mach ich immer am liebschte. Und ich schrei dabei ganz laut: „Nein!“ Ach Mann. Ach Mann, oh Meter. Die Dinger krieg ich sowieso. Uah! Ohoho. Jetzt kommen se aber mit de grobe Kelle hier. Ach, der Eddie. Der Edson mal wieder. Ah, der Dappschädel mit seine Pirate. Hey, Bulle! Wer überlebt, kriegt das Gold! Du bist es nicht. Tötet beide. Was gibt's nur so saudumm zu lache? Wird ja einfach immer besser. Ja, natürlich. Ich hätt ihn fast gehabt. Ja, ja, ja. Ihr habt ja net mal richtige Waffe. Ihr Pirate. Zack. Und ins Käppel geschosse. So, ich glaub, der is tot. Oh, die Musik is hier aber ach cool. So, dich hab ich auch noch. Sehr gut. Ich hab ihn. Is das net der Samoaner wieder? Vorsicht! Hoppala. Rums. Ja, die Musik is echt cool grad. Schrittschuss! Also es sind echt sehr, sehr harte Type, die das locker ausstehen, wenn man ihne in de Schritt schießt. Also, boah, das wär für mich der absolute Todesschuss. Huch, was war denn jetzt? Die Musik ändert sich grad. Ui. Da fliegt ja der Samoaner. Vorsicht! Da drüben ist er! Ja, komm schon. Komm schon. Hopp. Hab keine Angst. Zack. Ja, komm schon. Sehr gut. Den hab ich wenigstens noch erwischt, den Depp. Sehr schön, wenn man immer den Depp vom Dienst trifft. Und der is ach sehr schön gestorbe grad. Zack. Und weg sind se. Der Ende is so komisch in sich zusammengeklappt. Okay, was hämmer dann do noch? Uah, wow, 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 wow. Halt ne mol de Gaul a. Wo bist du jetzt, du Typ? Ja, ja, fascht. Sehr gut. So, dich krieg ich auch noch. Anglerhut-Man. Ich hass dich. So. Und jetzt ist er tot. Ach ja. Dann nemme mer auch wieder die Munition. Und was hämmer do? Do hämmer noch MG-Munition, das is sehr gut. Ah, auf emol hän se die hochwertige Waffe hier, die Pirate. Ich glaube, da oben ist so eine Art mechanische Leiter. Das klingt gut. Mechanische Leiter klingt gut. Boah, was hast du? Du hast de M79, okay. Ich mag trotzdem mol kurz do reigucke, auch wenn das hier Irrwege sind. Da drüben ist er! Oh. Oh, wow, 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 wow. Ja, ja. Okay. Halt die Gosch. So. Ganz friedlich. Halt die Gosch. So, do kann ma irgendwas mache. Wo, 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 wo? Wo bist du? Ey! Wow, und auch noch gegen de Samoaner. Das war leicht. Na alla. Sogar de Samoaner hab ich noch gecrasht. So, und jetzt aber. Mit dem Kadaver. Oh Mann. Oh je, oh je, oh je. Das war ach wieder arg geschmackvoll und stilvoll. Oh Mann. Wow, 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 wo? Ach, do, do seid ihr. Ihr Gsichter. Okay. Das mache mer jetzt e bissel annerscht. Boah, scheiße. Wo sind die dann? Ich seh grad kenner. Hier muss aber irgendwo noch einer sei. Ja. Do is der Typ. So, der konnte sehr gefährlich werre. Die annere sind hier. Okay. Boah, wieder volle Wumme in de Schritt rei. Ja, ich bin mal wieder der König der Geschmacklosigkeit. Oh Mann. Aber interessant, dass grad die Truppe vom Eddie hier so weit is. Führt irgendwo hin. Ja, so viel Treppe renne mag ich ach net so gern. Das kann ich nochvollziehe, Nate. Uah. Das war en Kopfschuss, sehr gut, aber nochmal zur Sicherheit nochmal hinnerher geschosse. Wo sind die? Wer sagt das hier, du Ratte? Net so vulgär. Ach nee, AK, komm. Der Pille-Palle fange mer erscht gar net a. Nummer 6, die führt uns ach net weiter. Manometer. Aber das wird für mich hier auf ewig die Geschichte von Nathan Drake und dem Feuerkelch sei. Scheiße, Mann. Okay, ja, wo wird denn noch geschosse? Ich höre, dass geschossen wird, aber es wird nicht mehr gestorben. Ach du Hinner. So. So werd das gemacht. Schießen, schießen, sterben, sterben. Versuchen wir es hier lang. Ja. Wär doch mol Idee. Ach Gott, ach Gott, ach Gott. Was ma hier alles mitmacht. Unglaublich, oder? So, hier bewegen wir uns nur noch lahmarschig, weil Filmsequenz. Hier ist nichts. Kommt mir bekannt vor. Nate? Das ist Drake. Er hat die nicht gefunden. Er ist hier gestorben. So viel zu Großem. Sein Leben vertan. Für gar nichts. Nate, können wir weitergehen? Ja. Liebend gerne. Es muss doch hier rausgehen. 17. Das Herz des Schatzlagers. Aber für en über 500 Johr Tote sieht er noch ziemlich gut aus hier, der Francis Drake, würd ich sage. Ach Gott, ja, ja. Was hämmer dann hier noch Schönes? Das war alles zu seiner Zeit schon do, die AK-47, die MOS, das war alles schon zu seiner Zeit do, do kennt er nix. Ich tät jetzt aber sage, dass ich hier die AK nemm als Ausgleich, weil do is nur noch en Schuss drin. Is wohl besser, wenn ich do die AK nemm. Es sieht so aus, als wäre dort oben ein Mechanismus. Hey, da ist eine Leiter. Wenn du mich hochhebst, komme ich vielleicht dran. Ja, das mache mer doch glatt. Und zwar in der nächste Episode von Let's Play Uncharted Drakes Schicksal uff Pälzisch. Also machen's gut, ihr liebe Leit, und bis morje. Eiern Yankee.